Molweni, apha ke sinomzekelo wokuqikelelwa kwesantya soololiwe abane, ukuba bathatha ixesha elingakanani na ukufikelela kwindawo ethile. Kodwa ke aba loliwe bahamba ngamaxesha awohlukileyo, ngoko ke kunzima ukubathelekisa. Imizekelo yaba loliwe ke ichazwe apha ngezantsi, apho sinololiwe wokuqala obaleka imitsi engama-27 kwimizuzu engama-50. Omnye ke ubaleka imitsi eli-110 ngeeyure ezimbini. Nanjengoko ke sifumana ubunzima ukuthelekisa aba loliwe, umbuzo ke ngowokuba ingaba kule nkcazelo siyinikiweyo aba loliwe babaleka ngesantya esilinganayo na? Into ekufuneka siyenze ke kukufumana ukuba uloliwe ngamnye uhamba ngesantya esingakanani na. Ngokwezibalo ke kuza kufuneka sakhe iqhinga, le nto kuthiwa ifomula ngesiNgesi. Kuza kufuneka sithabathe sibize ukuba umtsi ulingana nexesha simphindaphinde ngesantya. Loo nto ithethe ukuba isantya siza kufumana ngokuba sithathe sithi imitsi siyahlulele ngexesha. Singayisebenzisa ke eli qhinga ukufumana isantya ababaleka ngaso abaloliwe. Masenze ke indawo apho sakubhala khona iimpendulo zethu. Siqale ke ngololiwe wethu wokuqala. Uloliwe wethu wokuqala ubaleka imitsi engama-27 kwimizuzu engama-50. Impendulo ke singayifumana ngokuthi sahlulele la 27 imitsi ngalaa mizuzu ingama-50. Masiyibhale ke loo nto siyibonakalise. Uloliwe wethu wokuqala ubaleka imitsi engama-27 ngemizuzu engama-50. Sahlulele ngala mizuzu yama-50 sifumane ukuba xa sibuzela ama-50 phaya kulaa mitsi ingama-27, loo nto ilingana nesantya esingama-55. Owesibini ke uloliwe uhamba imitsi engama-55 kwisithuba nje seyure. Loo nto ithetha ukuba siza kwahlulela nje laa mitsi ingama-55 ngeyure enye. Loo nto isinike ukuba isantya singama-55. Uloliwe wesithathu ke yena uhamba imitsi engama-82 kwisithuba nje seyure enesiqingatha. Xa sisahlulela ke la 82 ngeyure enesiqingatha, kuza kufuneka sisebenzise oluya hlobo lude lokwahlulela kuba lo ithande uba nobuzaza into. Xa usebenzisa ke oluya hlobo lude, uye ubuzele ukuba ingaba laa yure inesiqingatha iya kangaphi na kulaa mitsi ingama-82. Kuza kufuneka nje uthabathe esasiphumlisi usishenxise phaya phakathi kwesasinye nesasihlanu kunye naphaya kulaa mitsi ushenxise isiphumlisi. Xa ubuzela ke ubuzela nganye nganye ukuze ukwazi ukufumana impendulo yakho egqibeleleyo. Xa sibuzela ke ukuba laa yure inesiqingatha iya kangaphi kulaa mitsi ingama-82, sifumanisa ukuba isantya esisifumanayo ngama-55. Masiyibeke ke nayo le into siyibonakalise ukuba nalo wesithathu uloliwe ubaleka ngesantya esingama-55. Xa siya kukugqibela ke uloliwe, yena Ubaleka imitsi eli-110 kwisithuba nje seeyure ezi-2. Singayifumana ke impendulo yethu ngokuthi sahlulele laa mitsi ili-110 ngezaa yure zi-2, sifumane uba naye uhamba ngesantya esingama-55, ibe lixesha abahamba ngalo ke oololiwe bethu.